Amen. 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 Amen.
Amen. Umbize ngawo wonke amaxesha. Amen.
uyesu nje bejinge emnqamle ezweni apha ngezantsi unina ngathi ndiyayibona ke loo nimba kanina wakhe Amen. sele mncane unyana wakhe kuphela kwamzeleyo kuthiwa yayingunina ngumariya ingumariya unkosikazi kakliyopha ingumariya wasemagadani kuthiwa ngentla komnqamlezo upilato wayebhalile esithi uyesu wasenazaretha ukumkani wamayuda amayuda ayengayifuni loo nto sithi susa asinaye thina ukumkani ngaphandle asinaye ukumkani onguye yena uyesu babemkhanyela phambi kopilato ingathi ndiyabona ke nami ngele mina namhlanje uyesu efela izono zethu kodwa thina sikwazi ukumkhanyela singakwazi ukuma ngaye umsebenzi wethu thina kokuba sihambe sishumayele ivangeli sishumayele ivangeli engcwele sishumayele indaba ezilungileyo nawe Yesu Kristu ukuze bonke abantwana bakhe basondele kuye kwakuze ixesha lesiphelo nase bonke ke umntu abesesondele kuYesu Kristu